Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Dife i preski konpletman detri batiman kot Take Away i manze i sitye. Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Patrick Herminie, i dir ki menm si pour plizyer lannen Lafors Defans in defann souvrennte pei avek profesyonalizm e disiplin, resaman in annan en pti tas lo sa lafors. Anbasader Kiben pour Sesel i rann en vizit adye Prezidan Herminie, State House, apremidi, la ki son manda 4 an i terminen. Miss Regatta 2025, osi byen ki premye e dezyenm prenses, i rankontre Prezidan Herminie kot zot in koz lo zot proze ki zot ekspekte enplimante boner lannen prosen. Nou pas lo bann detay. Dife in preski konpletman detri morso batiman dan ki Take Away i manze i sitye. Lazans Servis Etenn Dife e Sovtaz i dir ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan en pti pe apre 9 er bomaten. La zot ti deplwaye wit zofisye, de kamyon ek en bowser delo pour al konbat sa dife. Dan ver 9 er edmi bomaten, gro lafimen epe e laflanm ti pe sorti dan bout anler sa batiman. Depite Sef Egzekitif Lazans Servis Etenn Dife e Sovtaz, SFRSA, Jones Madeleine, i dir ki letan zot ti arive, anler ti annan en kantite dife. Me selman i pran en pe letan pour nou kapab met dife anba kontrol akoz i mas dan sa plafon. E prezan pour kapab ganny li byen menm, ou bezwen kas tou sa plafon anler, la plafon i mont en pe anler, pour kapab ganny li byen, so sa i met nou en pe difikilte pour nou kapab met li anba kontrol, me selman nou kapab contain li anler kot dife i pa'n desann anba li. Anba i preski konpletman entak. Lanmenm akote sa Take Away, i annan batiman Antechambers, Botanical House e mezon ki o de Quincy. Kwa ki zot in fer pour zot kapab sov sa de batiman? Nou contain dife kot i ete, me selman problenm se bokou lafimen ki'n ariv en pe lwen. E sa in fer ki sa bann landrwa i bezwen evakye pour kapab safeguard zot bann dimoun ki anndan. Diferan fakter ki met an danze lavi dimoun dan dife. E lafimen i en fakter. Msye Madeleine in fer resorti ki travayer sa Take Away ki'n la pour sa dernyen 2 mwan depi ki in ouver i stab. SFRSA in travay tre pros avek Departman Lapolis pour asire ki travay pour tenny sa dife i pas dan lord e an sekirite. Lapolis in donn en kontrandi lo sa kominike ki'n sorti yer, konmkwa sa lafors pou nepli al lo sit kot bann pti aksidan i arive. Asistan Komisyoner Antoine Denous i dir ki dan lalwa deza ti napa okenn referans konmkwa ki lapolis i devret pe fer sa, e ki sel mansyon i ki sa ki'n enplike dan aksidan i raport zot ka kot kordgard pli pre dan en lespas 24 erdtan. E Asistan Komisyoner Denous i dir ki sa nouvo fason fer i devret ede redwir konzesyon trafik. Sa ki lapolis i fer, i pa en keksoz ki lalwa i demann nou pour fer. Akoz lalwa i kler, lo kote aksidan, seksyon 24, bracket G, i dir ou kler, si ou pa arete apre aksidan, ou pa sanz non ek ladres, i en lofans. Ou pe koz aksidan, en dimoun, en transpor, en zannimo, menm en lisyen, ki enkli en lisyen, par kont, i en lofans. E ou raport aksidan pandan en dele letan 24 er, kordgard pli pre. Me ki nou vwar pandan bann lannen, souvandfwa, en dimoun i fer aksidan, i kit son transpor dan milye semen, e sa i koz blokaz trafik. E ansanm avek Minister Transpor, nou'n vwar pour dir sa i en sitiasyon vreman, vreman alarman, akoz ler trafik i bloke dan lavil, nou pe koz nou bann pti aksidan miner, sis a set aksidan ki nou pe deal avek par zour, i koz blokaz enormeman. E zis mazinen ler si kit trafik an vil i bloke dan roundabout, ki lefe i fer lo trafik. Nou deza nou semen i deza ankonbre avek transpor. E ansanm nou'n dir, OK, nou pou bezwen fer en fason ki dimoun i pou bezwen konmans sanz sa pratik. E se sa. Bann aksidan miner kot napa injuries, napa personn ki ganny dimal, drayver i sanz son non avek ladres, i kapab, bokou zot i siport loto ozordi, e raport kordgard. E apre zot raport kot zot lasirans. Akoz ozordi lapolis i fer en rapor, i donn lasirans ki aksidan in raporte kot kordgard. Nou le sanz sa pratik kot en ti aksidan, kot zis en tape lo bumper, en dimoun i kit son loto dan milye semen, i esper lapolis vini. Nou annan en ta travay pour fer. OK? E pandan sa letan, ler trafik i bloke, i pran nou osi letan pour nou arive. Ler aksidan i arive, lapolis i vini. Be ler zot ganny laranzman atraver lasirans, personn pa vini. Nou annan apepre 10 000 case ki nou konnen fini ganny laranzman atraver lasirans. Dimoun pa vini kot nou pour dir ki nou bezwen ganny laranzman, mon pa anvi kontinyen. OK? Ou pe kontinyen. Apre, ler lanket in arive kot ou ganny dir, be non, mon pa anvi kontinyen akoz mon fini ganny laranzman avek lasirans, ouswa i zis pa enterese pour donn statement. Akoz nou konnen case aksidan, case trafik i pa arrestable. Dan tou laspe kot i annan kriminalite, lapolis pou bezwen entervenir. I napa lenstans ki nou, nou pou dir avek en dimoun, ou annan tor, lot i annan tor, non. Pa nou ki pran desizyon sa. Parey mon'n dir, lakour ki deside lekel ki annan tor. E sa nou egzers avek nou bann zofisye lapolis, nou pa'n la ler aksidan in arive nou. Nou pa'n la nou. Nou, nou'n vin lwen sin aksidan. OK? Lekel ki annan tor, sa i desizyon lakour. Lekel ki pa aksepte tor kot lasirans, sa dimoun i lib, akoz en case ki nou met ankour, i pa rekouver son loto. Li, si i le rod domaz avek sa dimoun ki'n fer aksidan ek li, i bezwen pourswiv li son lasirans ankour, dan en civil case. OK? Sa case ki nou, nou mete en case kriminel. OK? Ki anba seksyon 24, ou dan neglizans. OK? Me si i annan okenn laspe kot sa dimoun i santi son domaz loto pa pe ganny kouver, i pou bezwen al rod rekour atraver en civil case, si sa lot dimoun, sa lot parti pa pe aksepte tor. Ozordi in en lot lokazyon pour nouvo komandan an sef Lafors Defans, Prezidan Patrick Herminie, pour remersye zofisye Lafors Defans pour travay ki zot in fer pour defann souvrennte pei. E se ti pandan seremoni pour selebre Lazournen Lafors Defans ki Prezidan Herminie in deklare ki menm si pour plizyer lannen Lafors Defans in fer son travay avek profesyonalizm e disiplin, resaman in annan en pti tas lo sa lafors. Enn bann moman for sa seremoni a lokazyon Lazournen Lafors Defans, se letan zofisye ki'n avek sa lafors pour plizyer lannen ti ganny rekonnet. Sa ti enkli zofisye ki'n dan militer depi 25, 30, 35 e 40 an. Parmi ti omonye Lafors Defans, Lyetnan Kolonel Louis Agatine, ki parey in leka toulezan pour selebrasyon sa lazournen, ti la pour fer en lapriyer avan ki sa seremoni ti konmanse. Dan son diskour pour sa seremoni, Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, ti koz fortman lo lenportans tenm sa lazournen pour sa lannen ki "Annou lite pour lekselans dan lape e linite". Lekselans i pa senpleman en lekspektasyon. I sa standar ki nou bezwen soutenir a tou moman. I ganny vwar dan disiplin ki nou mentenir e sakrifis ki nou fer, e profesyonalizm ki nou anmennen dan sak misyon, ki swa lo later, lo lanmer oubyen dan lezer. Ekselans i en labitid, en leta lespri, en responsabilite ki sakenn de nou i anmennen. Sepandan, lekselans i selman kapab grandi kan i annan linite. Lafors Defans Sesel, nou pli gran lafors i dan nou abilite pour travay ansanm, ant Larme Ter, Lafors Aeryen, Gard Lakot e tou bann departman sipor. Pandan sa seremoni, ti osi annan en pti video ki ti ganny zwe pour retras lakonplisman Lafors Defans, reform ki'n annan dan sa lafors e travay kominoter ki sa lafors in osi fer. I annan de zofisye ki ti osi ganny zot sertifika apre ki zot in swiv en kour komandos e premye swen. Letan Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Patrick Herminie, ti pe adres bann zofisye militer e lezot envite, i ti koz lo parkour sa lafors e travay ki devret ganny fer pour ed bann ansyen zofisye militer. 44 an pase, lepep Seselwa ti temwanny kouraz nou bann manm lafors, zofisye lapolis e bann Seselwa patriyotik ki ti reponn avek kouraz pour repous sa lagresyon mersener. Ozordi, le 25 Novanm, 44 an egzakteman apre sa latak, nou salye tou bann ki'n asire ki Sesel i reste touzour lib e an sekirite. Konman Komandan an Sef nou Lafors Defans, mon oner e dir en gran remersiman o non lepep Seselwa pour bann ki ti defann nou patri. Mon rann en omaz spesyal Sou-Lyetnan Devidanta, ki ti fer sa pli gran sakrifis pour defann Larepiblik. Konman Komandan an Sef, mon demann sak manm e zofisye pour pa zanmen bliye ki zot responsabilite. Zot responsabilite konstitisyonnel pour defann nou souvrennte e pour defann nou demokrasi. Sa i en loner e privilez ki lepep Seselwa in konfye sak zonm ek fanm ki zwenn lafors. I pa en rol ki nou devret pran alalezer. Nou bezwen revwar nou stratezi militer e entegre teknolozi dan tou nivo nou loperasyon. Personnelman, mon krwar ki'n ler pour nou konmans en deba pour entrodwir en skim pansyon pour nou bann ex-servicemen, osi byen ki en progranm reentegrasyon pour bann solda ki pe kite dan lavi sivil. En lot pwen ki Prezidan Herminie in mansyonnen dan son diskour, se lefet ki menm si pour plizyer lannen, Lafors Defans in fer son travay avek profesyonalizm e disiplin, resaman in annan en pti tas lo sa lafors. Depi son formasyon an 1977, lafors in agrandi, devlope e transformen pour vin en lenstitisyon modern e profesyonnel. Ozordi, Lafors Defans Sesel i ganny rekonnet dan Losean Endyen e pli lwen ankor pour son profesyonalizm, son disiplin e son ekselans operasyonnel, malgre ki malerezman tou dernyerman in annan en pti tas lo sa lafors li menm par en group endividi. Vi ki Prezidan Herminie pa'n elabor lo sa pwen pandan son diskour, nou ti demann li, atraver son Sekreter an Sef pour Lapres, en interview, me son Sekreter an Sef pour Lapres ti dir nou ki sa i pa pou posib. Nou'n osi demann Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, pour eksplike kisisa sa tas, me li osi in dir nou ki i pa pou koz lo la pour lemoman. Dan kad selebrasyon Lazournen Enternasyonal bann Zonm, 41 zonm ki travay dan Departman Lafanmir in ganny onore. Sa linisyativ se pour senpleman valoriz kontribisyon ekstraordiner ki bann zonm i donnen dan domenn sosyal. Zonm i diriz par legzanp, i en mesaz kle lo sa bann sertifika ki sak sa 41 zonm in resevwar pour zot devouman, pour enspir lezot, pour fer en diferans dan kominote. Bann zonm dan sa departman in resevwar en sertifika ek en shield. Harold Cowlesser e Joseph Anta i dir ki mannyer zot santi zot apre ki zot in resevwar sa sertifika e sa shield. Pour mwan ti en sirpriz letan mon ti ganny sa lenvitasyon, me ler mon ganny sa, mon santi mwan en pti pe emosyonnel. Sa i en gran keksoz pour mwan, akoz pandan sa kantite letan ki mon'n travay, ozordi, konmsi avan mon mor, mon nobou kapab ganny rekonnet pour dir mon'n fer kontribisyon dan pei mwan osi. Mon demann bann msye zwe zot rol, kontinyen progrese, fer zonm progrese, akoz nou zonm, nou annan ase keksoz pour nou donnen. Well, mon santi mwan vreman kontan. E en keksoz ki mon pa ti pe ekspekte. Si in vini koumsa menm, be selman mon vreman apresye. Well, petet mon ganny sa priz apre sa konpetisyon Lakoup Lemonn ki'n fer isi Sesel. I montre ou ki annan dimoun ki'n vwar travay dir ki mwan mon'n fer. E dimoun in apresye osi bokou zefor ki mwan mon'n mete konman en zonm e konman en lantrener osi. Lo kote Zofisye Prensipal Devlopman dan Departman Lafanmir, Marco Gerry, li fer resorti ki sa seremoni i senpleman pour rekonnet travay bann zonm dan sa departman. Ti mon vreman kontan ozordi li menm, akoz mwan menm mon'n la depi bann letan konsey. Mon ti konmans avek konsey pour bann dimoun aze, epi in vin divizyon pour bann dimoun aze ek dezabilite. So mon'n toultan angaze anver bann progranm, sirtou pour bann dimoun aze avek bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite. E ozordi mon apresye e mon rekonesan avek Departman Lafanmir pour kapab organiz sa seremoni li menm. Lasosyete mannyer konstri realite, persepsyon anver zonm, i plizoumwen bann louvraz ki zot fer maskilen, mekanisyen, kekfwa sekirite, bann louvraz ki ou kapab dir lasosyete konstri pour zonm. Selman Departman Lafanmir in oule valoriz en pe nou bann zonm ki dan sa domenn sosyal, tel ki gouvernman lokal, nou annan DA, social worker, travayer sosyal, nou bann zonm ki dan bann NGOs ki pe ede avek bann zanfan, avek bann lafanmir li menm ki kontribye dan laspe lafanmir ek sosyal. So nou'n le rekonnet zot, valoriz zot, e nou remarke ozordi nou annan en kantite bann mesye ki dan sa bann seksyon domenn li menm, e nou pe ankouraze pour ki bann zonm pa pran kont li menm persepsyon dimoun, me selman i en louvraz ki tou dimoun i kapab kontribye ladan, e nou bezwen bann zonm ladan pour nou kapab fer sir ki nou lasosyete i an bonn sante, tou dimoun zot byennet li menm an zeneral, zanfan ziska adilt. So ozordi i en zour pour nou rekonnet sa bann zonm, valoriz zot, e osi koz en pe, diskit ek zot, gete ki mannyer keksoz i ete deor dan persepsyon en zonm anver sa bann louvraz, sa bann devlopman li menm dan pei, an relasyon nou lakominote li menm. Departman Lafanmir i annan lide kontinyen avek tel linisyativ a lavenir pour kontinyelman valoriz lenportans zonm dan lasosyete an zeneral. Miss Regatta 2025, osi byen ki premye avek dezyenm prenses, in rann en vizit Prezidan Herminie. Pandan zot konversasyon, Prezidan Herminie in donn tou son sipor pour zot proze ki zot ekspekte enplimante boner lannen prosen. Miss Regatta avek premye prenses, zot proze i dan menm laliny, zot pou travay ansanm, tandi ki dezyenm prenses, li, son proze i diferan. Mon proze i annan en tit pour fer avek bann active aging lifestyle pour nou bann dimoun aze, ki li annan pour fer en pe pour tir nou bann dimoun aze dan bann homes, especially fer zot annan en lavi en pe pli aktif, fer bann pti lunch avek zot, bann pti coffee breaks, fer osi bann pti aktivite ki pou keep zot physically active dan tou sa ki zot fer. Anvi ki nou enkli bann dimoun aze, fer zot feel less lonely, e fer bann home visits as well, and konmsi enkli zot dan tou fason ki nou kapab. Sa proze i pou enkli bann zenn. Mon pou fer en organization pour fer bann ocean clean up, not just ocean clean up, mon konnen i annan bann beach clean up also. It's about youth engagement in ocean conservation. It's very different avek lezot, me selman i about lanvironnman. E mon trouve ki i pe ganny en pe downgraded. I believe ki mon proze i kapab met en pe lizye osi lo lanvironnman. Anbasader Kiba pour Sesel, Martha Hernandez, in rann en vizit adye Prezidan Herminie kot State House apremidi, e sa i mark lafen son manda diplomatik dan pei. Pandan son rankont, Prezidan in eksprim lapresyasyon pour servis Anbasader Hernandez e son zefor pour ranforsi korperasyon ant Sesel avek Kiba. Bann diskisyon in konsantre lo partenarya istorik e dirab ant Kiba avek Sesel, partikilyerman dan domenn lasante. During this period from 2022 up to date, we signed seven legal instruments, including MOU and agreements between our governments. Recently, on last Thursday, we signed the updating of the health agreement. I think that is one of the most important because it's very relevant for both governments and has a very big impact in the population of Seychelles, for the health, of course, the standards of the health system in Seychelles, and we had interchange of delegation to Cuba and Seychelles. Vyolans lo bann platform medya sosyal kont fanm i annan en konsekans serye lo lasante mantal, pa zis lo sa bann fanm zot menm, me osi lasante mantal zot partner e zanfan. Se Speaker Lasanble Nasyonal, Azara Lanista, ki'n fer sa deklarasyon bomaten, letan i ti pe lir son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Elimin Vyolans kont Fanm. Alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Elimin Vyolans kont Fanm, ki selebre tou le 25 Novanm, Speaker Lasanble Nasyonal, Azarel Ernesta, in fer resorti ki dapre statistik Nasyon Zini, enn dan trwa fanm dan lemonn in sibi en form vyolans. Sa i enkli vyolans domestik, fizik e menm seksyel. Dan son mesaz, Speaker Ernesta in met lanfaz lo en nouvo form vyolans ki pe vin popiler, e sa i vyolans nimerik. Vyolans lo bann platform medya sosyal kont fanm i annan en konsekans serye lo lasante mantal, pa zis bann madanm, me osi zot bann koleg, zot partners e zot zanfan. Digital violence i osi menm transformen pour vin vyolans direk e fizik kont bann madanm. Resers par bann lorganizasyon tel ki Inter-Parliamentary Union in demontre ki digital violence i ariv ek nenport ki, enkli bann fanm dan politik e dan parlman. A sa pwen, i enportan pour nou osi konsider lefe ki en tel laform vyolans e labi i annan lo nou bann zenn fi. I pa sitan lwen dan nou prop listwar ki nou pti zil ti soke avek en realite, en ka labi atraver rezo sosyal kont bann zenn fi. Annou pa tret sa konman enn ki izole, me konman en sinyal kler ki nou devret fer tou posib pour protez nou bann zenn fi e nou bann madanm, osi byen ki nou bann zenn garson e nou bann zonm lo tou platform. Konman brans lezislatif gouvernman, Lasanble Nasyonal i annan en devwar e en responsabilite pour edik nou bann madanm e zenn fi lo bann threats ki pa zis dan nou lavi fizik, me osi online. Nou annan en devwar pour rekonnet bann nouvo defi ki'n devlope e pour pa zis koz lo la, me osi pour pran bann aksyon signifikan e reel pour dekouraz bann tel lensidan, pour protez lasosyete e pour ankouraz litilizasyon responsab bann zouti teknolozi ki nou lemonn modern i ofer nou. Lo son kote, MNA pour distrik Bel Ombre, Denise Clarisse, in fer resorti ki i rekonnet zefor gouvernman pour etabli bann progranm sansibilizasyon lo vyolans. Toudmenm, Madanm Clarisse in fer resorti ki sansibilizasyon i merit ganny swiv avek aksyon, kontinite, evalyasyon e rann kont. Sansibilizasyon lo vyolans kont zonm ek fanm, spesyalman anver bann madanm, pa devret reste zis manda minister ki responsab portfolyo lafanmir. Sak minister, sak departman, sak lazans i bezwen pran zot responsabilite. Sak landrwa travay i bezwen vin en lespas sansibilizasyon, ledikasyon ek prevansyon. Akoz alafen dizour, sak travayer i retourn se li kot son fanmir. E sa ki nou, nou tolere dan nou lenstitisyon, i annan reperkisyon dan nou lakour. Dan en pei osi pti e enterkonekte parey Sesel, konfidansyalite ek konfyans pa opsyonnel, zot esansyel. Si nou anvi ki bann sirvivan i vin devan e manifeste, nou bezwen kree bann sistenm ki protez zot dinyite e asire garanti ki zot lavwa i ganny tande san okenn krentif ki zot ganny ekspoze ouswa sibir viktimizasyon. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers avek Lenvestisman, Pierre Laporte, in ozordi prezant en revi lo performans bidzeter avek Lasanble Nasyonal. Sa revi ti konsantre lo premye 6 mwan sa lannen. E i en legzizans konstitisyonnel. Lo kote det gouvernman, alafen Zen 2025, nou det total i 18.15 bilyon roupi, swa 55.2% nou GDP. Konpare avek lannen 2024, kot nou det ti 18.6 bilyon roupi, swa 59% GDP. Sa pti logmantasyon i reste anliny avek plan bidzeter 2025 e kontinyen mentenir nou pozisyon, pardon, lo en trazektwar soutenab ki ti ganny agree avek Fon Monneter Enternasyonal e ki ti en konsep fondamantal depi nou ti konmans reform an 2008. Madanm Speaker, baze lo performans premye 6 mwan e revizyon dan reveni e depans ki nou prozeksyon sirplis fiskal pou pli favorab ki sa 1.1% ki ti pe ganny prozekte dan bidze inisyal. E swivan sa prezantasyon Minis Pierre Laporte, bann manm Lasanble ti ganny loportinite pour poz kestyon e rod leklersisman. Eski Minis ou satisfe ki lekonomi ki ou'n vin rankontre i en lekonomi stab, byen balanse e ki leta finans ki ou'n vin zwenn i enn ki donn ou en fondasyon solid pour ou kapab travay lo la pour sa letan ki ou pou deservi? I pa premye fwa ki lekonomi i grow by tou sa bann keksoz. So, i pa en keksoz ekstraordiner. Toutfwa, felisitasyon ki i annan tou sa bann, you know, krwasans dan bann sekter. Nou konnen pour dir nou pou kontinyen fer li e nou pou fer zot grow even fast, stronger going forward. I annan serten konsern, mon bezwen careful ki mon pe dir, mon pa le undermine ouswa montre en mank konfyans dan nou Bureau of Statistics. Selman ler ou war pour dir lenflasyon i 0.5% e ou get realite deor, mannyer pri pe ogmante de zour an zour. Mwan ki en dimoun ki fek vini, mon annan serten, mon pa dir mon zot, me mon enterese pour asize pour koz avek sa lekip, pour mon konpran akoz sa sif ki la i pa pe reflekte realite. Eski in ler petet pour nou revwar sa pannyen goods ki fer baz pour kalkil price index, right? Minis, mon kestyon i an vi ki ler mon ti pe get koumsa, sa ki'n fer sorti, se ki an Oktob, ladministrasyon LDS ti dir ki lenflasyon ti 0.3%. E koumsa in fer sorti ki, annefe, lenflasyon i 8.7%. Petet la zot kapab esey dir nou konmsi ki petet ki formil ki'n ganny servi ki fer ki sa kalite komanter ti'n ganny pase ki lenflasyon ti 0, mon krwar, .3%. Mon pa kapab donn ou en eksplikasyon la ozordi, akoz nou bezwen analize akoz sa disparite i enorm. Se ki mon kapab dir ou, dan mon leksperyans, baze lo, pa mwan, tou Seselwa ava dir ou, baze lo nivo ki pri lavi pe ogmante Sesel dan sa bann dernyen lannen, mwan mon war li en pti pe, sa 0.3% i pa paret an liny avek realite selman, mon dir i pa paret akoz mon pa'n fer okenn legzersis empirical pour mon kapab dir definitivman. So, mon prezimen, mon speculate ki annan en dekoneksyon, keksoz, evolisyon dan konpozisyon konsomasyon dimoun avek sa ki servi, akoz mannyer pri lavi i ganny mezire. I annan en serten kantite prodwi ki en survey i ganny fer, en household survey, i dir ou, an zeneral, la bann prodwi ki en household ouswa en dimoun i servi, e baze lo la, i donn ou en serten poursantaz. Si ou konsonm plis, se pa 40% ou saler i al lo, ou income i al lo transpor, 80% i al lo manze, 5% i al lo entertainment. Sa i ganny fer en kalkilasyon, i donn ou en household consumption basket. E sak mwan, National Statistics Bureau i get bann pri, i al dan bann laboutik, i pran sa bann pri sa bann marsandiz, i gete konbyen, e i fer en index, en lendis ki over time i mezire, e nivo poursantaz dan krwasans sa lendis ki donn lenflasyon, ki mezir pri lavi. Minis pour Transpor, Por ek Laviasyon Sivil, Véronique Laporte, in fer en rankont bilateral avek Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, kot Botanical House. Anbasader Lafrans pour Sesel, Anne Talino, ti akonpanny Anbasader Benedict pour sa rankont. Pandan sa rankont, Anbasader Benedict in fer resorti lentere Linyon Eropeen dan bann linisyativ ki annan pour bi amelyor bann lyen transpor aeryen e maritim e promouvwar en pli gran lentegrasyon rezyonal. Diskisyon in osi tous lo proze reabilitasyon ek ekstansyon Por Victoria. Minis Laporte in fer remarke ki pe aktyelman revwar progre sa proze, konsiderasyon bidze e dele letan pour bann desizyon pli profon. In eksprim lapresyasyon pour partenarya kontinyel Linyon Eropeen e dyalog konstriktif lo bann linisyativ stratezik. Toulede parti in tonm dakor pour mentenir en langazman pros anmezir ki bann diskisyon ek korperasyon i progrese. Departman Zafer Sosyal in organiz en konser spirityel pour selebre Lazournen Iniversel bann Zanfan. Sa ti kot plizyer denominasyon legliz ek fwaye kot bann zanfan ansanm in ofer plizyer performans pour enspir lezot. Performans sa sanson En Letensel dan Fon Nou Leker, sante par lakoral lekol Anse Boileau, ti fason pour ouver sa konser spirityel. Sa konser i enn kot plizyer lekol, denominasyon legliz ek bann zanfan fwaye in vin ansanm pour fer bann performans ranpli avek lanmour. Sa aktivite anyel ki bokou dimoun in vin regarde, i enn ki'n anmenn sa bann zanfan ansanm. PLSP Brothers, ki'n toultan prezan dan sa konser anyel, ti fer lasal bouze avek zot sanson ki en popouri. Prezan dan sa konser ti osi annan Premyer Dam Véronique Herminie, Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Minis pour Lasante, osi byen ki paran e ansenyan. Sa bann zanfan in vwar en lazwa dan lanmizik letan ki zot fer sa bann performans. Dan son diskour, Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, in dir ki sa i pa zis en senp aktivite, me i enn kot bann zanfan in met tou zot zefor e letan pour partisipe. Nou'n tann bann zoli sanson par nou bann zanfan, nou bann choir, e mon'n vreman enpresyonnen, e nou selebre zot talan e zot kreativite. Sa tenm envestir dan nou zanfan i envestir pour lavenir, i dir dan li menm, akoz nou bezwen envestir, nou envestir pa zis pour nou, me nou envestir dan fitir nou bann zanfan. E sa tenm ki en tenm apropriye, e nou konman gouvernman nou pran li a gran ker, akoz parey sa tenm i dir, zanfan i nou lavenir. Performans ti bokou, sak bann lakoral ti perform de ou trwa sanson. Pour sa lannen ti osi annan resitaz poenm, enn ki ti pli tousan ti enn avek tit En Inosan. Ete ki ti pou arive avek mwan si zot pa ti pran kontrol? Mon ti ankor en ti inosan sa letan. Osekour, zot ti antann leokri mon leker, pa ti mazin plis ki sa. Me deside pour pran aksyon, entrodwir mwan avek en nouvo lakour ek en nouvo fanmir. Pa ti fasil pour adapte, me avek letan, tou in posib. Mersi, mersi pour tou. Kordinater sa konser, Natasha Louise, i dir ki sa aktivite i enn ki'n anmenn bann zanfan pli pros. Sa konser i fer katriyenm lannen ki nou pe organize, e son bi se pour anmenn bann zanfan diferan denominasyon, e sa lannen nou'n ganny bann group sorti kot bann lekol pour partisipe osi, e pour zot kapab regroupe, zwenn ansanm pour zot demontre zot talan e kreativite pour sa levennman. Sa lannen nou'n anmenn ki bann zanfan in alim de labouzi an memwar bann zanfan ki pe pas dan difikilte, bann zanfan ki'n perdi zot lavi, swa dan aksidan ou dan menm neglizans. E pour montre ki nou pe mazin zot dan sa bann moman. E osi, i annan zanfan ki'n, bann group ki'n vin avek bann pti poenm, bann pti refleksyon, pour montre en pti pe lapresyasyon pour lezot zanfan e pour zot menm osi tou. E se avek en popouri Nwel ki sa konser spirityel ti ariv ver son lafen. Departman Zafer Sosyal in fer sorti ki sa aktivite i enn ki pou kontinyelman organize tou le lannen e ki bann zanfan i vin pli inifye dan progranm spirityel. Nou pas lo nouvel sport. Dan foutbol, Victoria City in fer progre lo klasman Championship, sa apre zot viktwar dominan 4-1 lo PLMS FC yer lo Stad Linite. Gol boner par José Paul Choisy ti etabli tempo sa match avan ki hat-trick atakan malgas Jenel dan dezyenm lamwatye ti asir zot tou le 3 pwen. Sa viktwar in bouz zot dan senkyenm pozisyon avek 11 pwen, tandis ki PLMS zot reste touzour setyenm avek 7 pwen. Victoria City an mov ek blan ti pran selman 2 minit pour ouver skor. Lo corner Gavin Gontier, header José Paul Choisy pour depas laliny, e san okenn dout, gol ti bon. La sa lekip baze dan rezyon santral ti ganny en komansman parfe e pran lavans 1-0. Pour larestan sa premye lanmwatye, Victoria City ti kontrol tempo match, konfortab dan posesyon, disiplinen dan defans e toultan menasan lo kontatak. Isi, lesey Samy Pellissier pour fini drwat dan lanmen keeper Raphaël Jean. Pa vedir ki PLMS ti napa zot moman dan sa half, aksyon 18yenm minit ti'n devret anmenn zot en gol, me bon parad keeper Geraldinho pour met boul corner. Toudmenm, sa lekip ti tenir pour pa ankes ankor gol e 1-0 ti reste ziska lafen premye lanmwatye. Apenn 3 minit dan dezyenm lanmwatye, Victoria City ti skor ankor lo en kontatak vit dan 48yenm minit, shot ater atakan malgas Janel pour bat keeper Jean pour en dezyenm fwa. PLMS ti rod fason pour zot pa tonm pli deryer dan sa match, e zot ti'n devret redwir skor 2 minit pli tar, ti annan sa bon zwe lekip, me zis regard zot finisyon. Depi la, zot ti vin pli konfidan dan zot resers pour en gol ki ti pou retourn zot dan match, e sa ti'n kapab vin dan 53yenm minit. De fwa, zot ariv devan lagel gol, me boul pour refize antre dan lasenn, e zot ti ganny en lot sans pour skor, letan ki zot ganny en penalti. Me Sam Batra pa ti kapab bat keeper Geraldinho. Pour sa bann sans manke, zot pou ganny pini avek en trwazyenm gol dan 61yenm minit, letan ki PLMS i perdi posesyon milye laplenn, Janel ti vwar lespas e kalmeman met gol nimero 3. PLMS pa ti rekile, zot ti kontinyen pouse e ganny rekonpanse dan 68yenm minit avek zoli gol andeor kare par Jarel Suzette, ki ti redwir skor pour fer vin 3-1 e donn zot lespwar. Me zot lespwar pa ti al pour lontan, parski Victoria City ki ti annan dernyen mo, avek match ki ti pe apros letan perdi, Janel ti ankor enn fwa montre son kalite, letan i met son trwazyenm gol e konplet son hat-trick dan 90yenm minit. Sa ti asir viktwar 4-1 pour Victoria City, en rezilta ki'n bouz zot dan senkyenm pozisyon avek 11 pwen, tandis ki PLMS zot, zot reste touzour setyenm lo 7 pwen. Sirman la, zot pou bezwen regroupe osito posib, anmezir ki sezon i progrese. Rezilta ki nou ti'n demann marmay dan changing room pour anmennen, e zot in fer sa ki zot annan pour fer ozordi, e parey ou war, laviktwar 4 lo 1, ya. Alor, si ou le en pti pe la, ki mannyer sa i aranz lekip, si ou le, ki vedir pour lekip la? Vitana, fransman, dir laverite, apre nou dernyen match ki nou'n zwe, ki nou'n draw, nou'n dir pour dir tou match ki nou pe vini la, e nou next match avek Sanmdi pa tro lwen, Sanmdi nou zwe avek La Passe e tim in ganny motive pour zot konnen pour dir nou bezwen al rod sa bann 3 pwen pour nou kapab sorti lo en meyer first round an Desanm la. E demen, bann aksyon sportif i kontinyen dan foutbol avek volleyball lo kalandriye le de federasyon. Annou swiv fixtures. Bann aksyon foutbol demen dan Championship, apartir 6h30 lo Stad Linite, i annan Bel Ombre ki pou zwe kont Bosco. Apre, dan League One, West Boys pou rankontre Glacis, sa enn match osi i zwe 6h30, me sa fwa si lo Stad Popiler. Volleyball, i annan bann match Action League apartir 5h30 lo Palais des Sports. Dan match zonm premye divizyon, i annan Neo Brothers ki pou rankontre Beau Vallon. E apre, lo court B, i annan Takamaka ki pou zwe kont Neo Girls, sa pou en match fanm dezyenm divizyon. E lasosyasyon Rosita ti Sanmdi pase organiz en fun run pour komemor lazournen lanvironnman ek soutenabilite ki ti ganny selebre an Zen avek bi pour gard en lanvironnman prop e bann dimoun ki'n partisipe an bonn sante. En group madanm, zenn fiy, garson, osi byen ki zanfan lekol ti partisip dan sa aktivite ki ti konmans kot lekol segonder Perseverance e fini North East Point, kot apre zot ti netway sa bout lans dan sa rezyon. Anviron senkantenn partisipan ti desann pour partisip dan sa aktivite, parmi ti First Lady, Madanm Véronique Herminie, ki chairperson lasosyasyon Rosita, Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsibel, Minis pour Ledikasyon, David Pierre, e osi enn de lezot atlet, parey Msye Melanie. Apre ki zot ti'n fini fer lanrezistreman, tou bann partisipan ti fer en pti warm-up zis avan demar lakours. Tou prepare, selman mon bann zafer sport, mwan osi mon toultan sportman, mon dir, mon ava catch up apre, mon kontan zanfan, mon kontan travay ek zanfan pour pous zanfan konmsi. E wi, mon esey en kou, selman mon pa'n prepare, selman normalman mon fit akoz avek ansyen karateka, mon toultan konmsi kit mon fitness. Mon prepar mwan, selman mon pa konnen si mon byen prepar mwan. Selman, mon ti gete pour mon ariv laretret, taye, selman mon pa konnen, mon a gete. Zot ti pou pas par Anse Etoile, Laretret e fini North East Point. Ap konmans Perseverance, akoz larout ti pe tro long, zot ti pou konmans Laretret e fini menm landrwa. Ti evidan war ki bann zenn garson ki ti pli fit e pli vit lo lipye, se zot ki ti touzour devan. E lezot ti swiv dousman dousman deryer. First Lady ti osi pe fer son prezans konte. Aktivite i enn ki nou ti pe organize, ti pou ganny fer depi Zen, a lokazyon Lazournen Lanvironnman. I ti pe ganny fer, i ganny fer anba de nou pillar, nou pillar lasante and wellness avek nou pillar lanvironnman avek soutenabilite. So finalman, vi avek tou sa bann keksoz ki'n annan depi June ziska la, nou'n deside annou fer li la an Novanm, akoz Oktob, Novanm osi, i annan plizyer lazournen lanvironnman. So nou anmenn madanm, anmenn lazenes, nou fer en pti legzersis par en pti race 5 kilomet, e nou al lo lans, nou fini lo lans North East Point, kot la nou zwenn avek bann NGOs pour nou fer en pti netwayaz lo lans North East Point. So tou le Merkredi, bann madanm dan Rosita, nou zwenn lo Stad Popiler pour nou fer en pti 1 hour fitness, nou fer letour stadium, e apre sa nou annan bann madanm ki lead bann pti sesyon, en pti pe stretching. So mon ankouraz tou madanm pour zwenn nou, menm si zot pa manm avek Rosita, parski i pour lasante, i pour zot byennet osi. Evidan pour vwar, Minis pour Spor ek Lazenes ti osi pe donn tou e i ti vreman motive lo larout. Mon kontan sa linisyativ akoz mon war en ta partners in vin ansanm pour zot fer promouvwar de keksoz. I annan sa laspe lasante ek spor, e osi i annan sa laspe lanvironnman ek lenportans ki nou gard lanatir prop ek zoli. So mon war li en bon linisyativ e i montre ki ler nou tou nou vin ansanm dan linite, nou kapab vreman fer bann positive impact ki i byennet nou avek nou pei. Alafen sa parkour, se bann zenn garson ki ti fini premye e lezot ti swiv. I bon note ki sa aktivite ti en fun run. Pour sa ki sorti premye, ti ganny 1500 roupi ek en lakoup, dezyenm ti resevwar 1000 roupi e trwazyenm 500 roupi. Tou dimoun ki ti partisip dan sa fun run ti ganny en sertifika ek en triko. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.